nhiaar panda, ai kɔc cï dai yen. Kɔc nhiaar Junub, ai kɔc cï dai yen. Junub anhiaar Garaŋ ë Mabiöör Atim, ku Jök Gai, kënë Gordon Kɔŋ. Ka cï Garaŋ nyaai, ku akër cï kɔm de diɛɛric. Ya Junub de yɔ̈ɔ̈k, South Sudan ë wakani. Këdu ka ya ta akɔl ku wɛ̈r. Ai, Junub de yɔ̈ɔ̈k, këdu ka yɛn wɔ wɔ nhial tu. Këdu ka yɛn wɔ wɔ nïm lueel. Këdu ka yɛn wɔ wɔ nïm jam. Ku ke tök yɛn ka luel ku ɣok tök nhiar wai. Ku ke tök yɛn ka luel ku ɣok tök nhiar wai. South Sudan watani. Dun bï kɔn diɛɛr Junubda. Dun bï kɔn diɛɛr kapanda. South Sudan watani. Ë këdu ka ya ta akɔl ku wɛ̈r. Ë këdu ka yan tɛc ka tɔɔr. Ku wala nɔm nhial. Ku tak ke yɔŋ ba luɔi yen panda. Tiɛŋdu ka ca jith piɔ̈u. Të la ɛn nɔm wɛl thïn ba cɔp piny. Të lam bï tiɛn nhial në kök ke cɔp. Ɛn bï të diɛl lɔn. South Sudan, oh, watani. South Sudan, oh, beledi. South Sudan, oh, dun kɔn diɛɛr. Dun kɔn diɛɛr. Ya South Sudan, ya beledi. Ya South Sudan, ya watani. Ya South Sudan, ya mama. Ya South Sudan, yïn ba thɔŋ we tïŋ piɛth. Wek ca kek muɔ̈th wedhie, wek kɔc bï video kënë la tïŋ. Aye raan kuc ɛn rin, ɛn ë cɔl rin Aruar Kuer. The reason luɔi ɛn video kënë, ee kë loi rɔt in back home, especially paan ë cɔl Madiŋ Bor, Jonglei State, about diäär. We baai, raan ë jam kë nyic. On 2016, an cï lɔ paan ë cɔl Madiŋ, an cï lɔ paan akëm Madiŋ. The reason ë ler ɛn Madiŋ, ë ka ye raan ke tïŋ every single day on social media. Yïn bï tik tïŋ tiŋ cï nyin jäl. Ku na lɔ ku kɔɔr ë cök, ka yök ke luel ke thou dhiëthic. Too many of them ke ke diäär cï nyin jäl. Very young age. Ë kënë, acan rɔt bï dhiɛl Madiŋ ba lɛ witness anyin yöŋ ŋö loi rɔt exactly. Lɔ ca lɔ Madiŋ, an cï lɔ ku yɔ̈ɔ̈k Diktor Gai Abraham, Allah yarhamu. Gai ca bï la caath ba lɛɛr pan akëm ë diäär. An cï tik la yök, tiŋ piɛc dhiëth. Aŋoot ë tharabedha nɔm. Kë tueŋ ë lamba. Lamba yen meer ë ɣötic acie enough. Lamba kënë meth alë bï lööny piny ku cï yök. Tik alë bï nazip nɔ̈ɔ̈th nhial ëtɛ̈ɛ̈n ku acï tïŋ. Tharabedha yen dhiëth ë tik thïn acie secure. Du gɛ̈ɛ̈m yen gam meth acïn gloves. Ku mɛnh thiin piɛc dhiëëth akɔɔr bï tɔ̈ in good environment. Wok kɔɔr cath bï wo nɔŋ gup germs. Meth aba gam without gloves. Mɛnh kënë alë bï bɛ̈i. Ë käkä ka cak tïŋ. Environment dhiëëth ë tik thïn ku cie healthy, ke man ë meth ku meth alë bï ke bɛ̈i anytime. Dhuk bɛk ë lieny ë diäär ye ke liac. Tik alë bï liac paan ë Jiëëŋ. Ku the time yen raan liac, anɔŋ bec bec lë bï röt kual yï guɔ̈p, because acïn check up bï la looi kë yï tiŋ liac. Anɔŋ mïth kɔ̈k ya dɛ̈ ye ke dhiëëth ke ke cï ke luŋ. Ëmɛn ya dɛ̈r ku tɔ̈ man ye lɔ check up tɔŋ diktor, ka lë bï diktor nyic mɛn kënë abï dhiëëth ke cï luŋ. Käkä liu paan ë Jiëëŋ. So tik ë liac 9 months, ku na jɔ time bɛ̈n, time ë dhiëth, ka bï ja rɔ̈p baai, bï rɔ̈p. Ë raan kënë na cï wec amɔ̈n, ke kɔc aa jɔl kaar ke lueel bï Madiŋ. Ku bɛ̈i bɛ̈n ye bɛ̈i Madiŋ also, aɣɛ̈ɛ̈c ë kɔc yiëth. Raan kënë ë tek rou, ya bï Madiŋ dëër, ya bï nyin jäl dhöl yiic. Käkä ka röt looi. Because cän raan ku riŋ the ambulance are different. Ambulance area bï lë bï kaar faster, but raan alë bï cath slowly. Ku acan bï lueel yïn dëër raan ba dɛ̈r pan akëm, ke raan acï pan akëm bɛ dëër. Ë kënë kë rɔt looi. Yen ë tän ë tiŋ wën, masalan, bï meth dhiëth ke dït yiëc. Mɛnh kënë alë man rɔ̈p. Aye mɛnh wën cï dhiëëth cï tik piɔ̈u riɛɛr, aka cï dhiëëth ka mɛ̈ɛ̈t man. Ku na mɛ̈ɛ̈t yïn tik, kïn cï be tɔ̈ normal the way you used to be before. Lan na cï maat, ke cie good. Ë käkë aa ka röt looi we baai. Ku ke liu ë diktor. Ku na nɔŋ diktor ke tɔ̈ around, ku bï tik alɔ, bï check up ala looi, ke ka cïr käkä alë bï ke reduce. Kë luɛɛl kɔc pan akëm, tɔ̈ kɔc baai, gɔl kuɔ̈i ŋö, bï la guɔ̈t Makuau, gɔl Kɔndaai, bï la guɔ̈t Mol Dɔ̈ɔ̈r, ku jɔl a lɔŋ la me yï Mathiäŋdï. Baai ëbɛ̈n, atɔ̈ ke cä Bor lööm, ku acie kërɛ Bor dït, kërɛ pan akëm ka dït arëët. Yɛn Abor ke lɛn Nhialic. Wɔ rɛ̈ɛ̈r ku wɔ cïn mïth cï bec ke dɔm acïn ken ke jɔr, bï ke laar pan akëm. Bï tiŋ liac, bï jɔr Mathania. Mathania acïn kë kony ëtɛ̈ɛ̈n, cän acïn jal yir. Ku na arabia, kana jal yir le kuth kɔc ɣawa. Ke tik alɔ ke liet guɔ̈p, ke dhïnde cï kɔc bï raan nuan pan akëm. Ku na jɔt ë Mathania, kana kɔ̈k tɛ̈ɛ̈u Mathania ke thïn, në kënic. Kënë aye wɔ ye nhiaar na nɛŋ piny nɔm piŋ wɔɔk, ku wɔ kɔɔr ke ben kɔc aa jɔr, bï kɔc aa lar pan akïm. Wɔ kɔɔr agen ke tɛ̈c, ku jiël ya lɔ ku thiëëi ke mïth. Kënë mïth aa tääu thïn. Kënë ka luɛɛl rin ke wun guɔ jɔŋ. Ɛn raan jam wan wei an ke Doctor Mac, Mac Martin Majier Gai, an ke former mayor of Bor Municipality fi Jonglei State. Ku currently an ke chairperson Flood Management Initiative, national organization cu looi form wäär, objective de bu lui deal with the floods so that ca Bor cï kɔc bɛ jɔm yiic man run wäär cï lɔ. Ku bï naŋ të yï wɔ nyic yöŋ cï looi run wäär, ku yöŋ bï looi run, ku yöŋ bɛ looi run dɛ. Ku nɔŋ të yï raan wɔ yöör raan kɔɔr bï naŋ kë kuny baai ë kakë. Kek aa ka cie cath ɛn ke thïn manë, especially kë raan Bor. Cï man nyic wek en, jam ka ke cu looi tënë, wek kɔc bï wek yuk ke thiëëc kony. Ke before ban jam ke man cïn a cɔl thïn tënë, ya kɔɔr ba wek kɔn yen context. Yöŋ yï wɔ dhuk tɔŋ wek. Yöŋ thaa thok bɛ̈n, na nɔŋ këdït cï bɛ̈n, ke wɔ dhuk tɔŋ wek, ku luelku ka nɔŋ kɔc kuɔn tɔ̈ bei. Kë tueŋ ba lueel aa bɛ̈ɛ̈i cï riɛɛr ë piny nɔm, lömku case Israel. Israel kë cɔl rer, aa kɔcken tɔ̈ bei. Lan ɣɔn aŋiɛc ke history bɛ̈n 2000 years ke ŋö cï rɔ looi, ɣɔn go tɔ̈ Jesus dhiëth yen, ku event cï rɔ looi, cï Bible ke luɔi describe. Later on, go Muslimin, go ke Israel, go ke bɛ̈n dɔm, ku wël ke ke panden. Go Jews go ke röt tɛɛr piny nɔm, cop ke ke bɛ̈ɛ̈i kɛn yiic, lek cieŋ ɣɔn maci. Ɣɔn cï ke la cieŋ ɣɔn maci, ke cï bɛ̈n la looi, ake yï bɛ̈n ala kuɔɔt, kɔc diäk tɛ̈n, kɔc diäk tɛ̈n, ku muk ke röt, ku muk ke ciɛɛŋden, cï man them wek ba ciɛɛŋduɔn muk. Ku wäär cï ke jäl riɛɛr, gokï jäl adhuc ciëën amääth, amääth. Aman Israel aya paan rer arëët. Ku kë cɔl rer, aa kɔcken man cï bɛ̈n. Kɔcken wäär cï lɔ bï, a knowledge cï la bɛ̈ɛ̈i kënë ke, cök bɛ̈n baai bɛ̈n cɔk piny cï bɛ̈ɛ̈i kënë ke, ku wëëth acï bɛ̈ɛ̈i kënë ke. Example tök kënë. Nɔŋ bɛ̈ɛ̈i juëc Africa cï lui benefit arëët ya, wäär cï ke mïthken tuɔɔc ɣɔn kɔ̈k, mïthken ala dhuk kënë knowledge, ku jɔl a funding, cï ke projects bɛ̈n looi, ku lui ke panden develop. Case Junub Sudan, case le bï cath ë dhël yic ya. Yen ke reason cï Nhialic wä ŋɛi luɔi spare, including myself, wäär tɛ̈n bï, cï wɔ cɔl lɔ bï, ku ë de raan ëbɛ̈n cï them bï lɔ bï, lan zaman ɣɔn jiël wɔ käŋ ke rac arëët. But Nhialic ë wɔ bɛ̈n kuany wɔ kɔc diäŋ ke ler wɔ bï. Na cï wɔ lar bï ke objectives ke rɔ wala ke diäk abï dhil tɔ̈ kënë. Kë tueŋ, ë bu la kɔc, lan wëida ë kony, bu ɣet, bu lɔ tëër safe. Manade bu röt muk, ku bu thiik, bu naŋ mïthkuɔ, ku bu kuën. Kërë rou yen, kërë kuɛ̈n, ku kërë diäk ë bu lui, bu lui, bu wëu looi. Na ca wëu ke looi, ke yïn bï rɔ kony tëtï, kënë kɔn niɔpkun ënhiɛ, ku yïn bï paanduɔn wäär jiël en thïn ata. Lanu raan cïn paanden jiël en thïn, lɔ de tueŋ ayï riɛɛr piny nɔm cï man cï wek tïŋ. Të tiai lueel Italian, descendant Italian, descendant British, descendant ŋö, descendant ŋö. Aa kek tribes ku mat ke ke yï man a rɛ̈ɛ̈r ya, en ka yï ke riɛɛr ë bɛ̈ɛ̈i ken kï. Wɔ kïn riɛɛr arëët ë bɛ̈ɛ̈i kï because wɔ ŋoot wɔ judat, wɔ nɔŋ 15, 20, maybe 30 years wɔ tɔ̈ bɛ̈ɛ̈i ken yiic. So wɔ ŋoot wɔ kïn riɛɛr. But riɛɛr thiin tɔ̈ kën wɔ tï, alëu bï naŋ kë dïït kuny ku panda tënë Junub Sudan. Kënë ayuku lueel Junub Sudan ka cuk bï guɔ gɔl paany nɔm bɛ̈n. Ka buk kɔn lueel gɔlku panda de, paan thiin dɛn cɔl Jonglei dɛn, or Greater Bor dɛn, guɔ cin maar wɔ kɔt tɔ̈ thïn ëbɛ̈n, ku kɔn ku lueel panda buk dhil kony kë lëuku. Run ke bɛ̈n wek kën kɔn lieu ka juëc yiic. Na nɔŋ kë dïït bɔ̈ ke kë riɔ̈ɔ̈k baai, ku cï thok yen we, we dac kɔc thïn, ku luɔi ke, ke luɔi ke. Kaka tɔ̈, kënë, kërë miɛt piɔ̈u, kaar ba dhiël we that support yak yen kɔc, akën lɔ in vain. Na cï cak ɣɔn kɔ̈k, kɔ̈k kɔ̈k kën ka accountability cak bɛ̈ɛ̈i, ka nɔŋ kë thiin cï dhil ɣet, ë le kɔc ɣɔn luɔi ke intended. Kɔc kɔ̈k wɔ ye accountability yuku tääu tueŋ, lana cuku kɔɔr bï kɔ̈u tɛm. Na cuku accountability yen wek, ke we lɔ ba piɔ̈th paat, yak lueel ye kë riɛɛr ŋö. Yï wɔ col wɔ kony runë, ku run tï wɔ thiëc ke, ku kë looi acuku wɔ, ka yï wɔ lueel lazim anaŋ accountability nyuɔ̈th wek. Ku looi ke video, looi ke picture, ka looi ke report properly, cï looi apiɛth ku tui wek. Example report cït kaka tɔ̈, cï man kë wäär piɛɛi Honorable Amuɔr Kuɔl, Amuɔr Pac, sorry. looi Madiŋ Bor ka ken cï ke tuɔɔc ke Australia run wäär, ë report piɛth arëët, ë nyuɔɔth wɔɔk acïn kë liu kënë wɔɔk. Ku yen ke point ë kaar ba looi kënë. Wɔɔk kɔc ke Greater Bor acïn kë liu kënë wɔɔk in terms of knowledge. Na ye knowledge, careers ye ke lueel ë piny nɔm ë, man ë common ë, acïn të liu wɔɔk thïn ë man ë. Thok juëc man ye ke jam ë piny nɔm ë, a tɔ̈ kënë wɔɔk lan wɔɔk cï kök, wɔɔk cï lɔ bɛ̈ɛ̈i juëc yiic. But të bï wɔ röt jäl mat thïn ku luelku wɔɔk ya jama, lazim knowledge dɛn ku financial power thiin cu yöö, yeŋö buk kuɔny röt ë ɣɔn tɔ̈ wɔɔk thïn, ku yeŋö buk kuɔny panda, pan kɔc kuɔn cï döŋ ciɛɛn. Lanu wek wedhia wek kɔc tɔ̈ bei, ruɛ̈i kuɔn atɔ̈ man ë Madiŋ. Na cï cak tɔ̈ Madiŋ, ka nɔŋ tëde tɔ̈ en thïn, or ruɛ̈idu adhil tɔ̈ Madiŋ. Awäär bï idea nhial, guɔ piɔ̈u miɛt arëët. Ku kë yan piɔ̈u miɛt arëët is raan kuac initiative de cök, ë tiɛm arëët. Cï man cï we taya. Ku angle gɔl we yen, angle piɛth arëët. Cak gɔl ku luɛl ke lë, diäär kuɔn ë col ke dhiëthë. Ku acïn të piɛth yï ke la dhiëth thïn. Maternity ward fi Bor atɔ̈ mashakil ë. Pïu ke abor man cï baai tek ë rou ë. Man ë diäär kɔ̈k alɔ ka dhiëth Bor tï ke leer ke mustashfa. Na ye wakɔ̈u ku loi rɔt ke ku dhiëth a, ke cï diäär yök ënë dhiëth wakɔ̈u. Ë cuɔp ben wakɔ̈u. Acïn agɛk tɛ̈. Dhiëth ë gɔl, be gɔl be dɔm wakɔ̈u. Acïn dï be luɔi ku ye them bï jɔt wakɔ̈u. Ke ye të bïn wɛ̈ɛ̈r bɛ teem 2 kilometers ba la mustashfa ë kɔc nuan arëët. Ke yïn tïŋ man ayuk ke luɔi link ka ke bɛ̈n luel ku abor lazim bï luɔi resolve so that be accessibility le health facilities bï rɔ lëu. But na cï accessibility o lɔ le mustashfat ke cï rɔ lëu, ke question ber bɛ̈n kï na cï ɣet mustashfa, ka bak la yöö ye ka kony yïn, ye ka kony raan ya cï bɛ̈n ke niɔp ë, ke yï wɔ luel kë cï, të cï we ta thïn, we diäär, because we nyic kë guɔ̈m ke, ë kë piɛth arëët, ku aca nhiaar, ca nhiaar, ku en kan luel wäär full support ya tɔ̈ londuɔn kɔ̈u. Maternity ward, ku jɔl a equipment kɔɔr ke thïn, ku jɔl a operating theatre Madiŋ, ku jɔl a ka kɔ̈k kɔɔr ke yï mortuary. Details ke bɛ̈n abak piŋ apiɛth tɔŋ kɔ̈u man mu mustashfa. But in general, ke luel ku, ayuk luel ka kɔɔr ke, ka kɔɔr mustashfa ke a ka juëc arëët, ku acuk ke bï lëu ëbɛ̈n, ku acuk ke thiëc week, bak ke lëu kedhia, bak ke lëu kedhia. But kë thiin lëu ke ba lëu, especially if you focus on two or three areas. For instance, na ca luel antenatal care ba lom ke, including maternity ward, ku jɔl a tëde dhiëth ëbɛ̈n ba dɔm nɔm. Ke some of the equipments kɔɔr ka rëër liu tɔŋ wa yï ultrasound machines, yï x-ray machines, yï proper ŋadi incubators, ka thii kɔ̈k cït kaka, kaka aka west a ro yo. Na wɛc ke ke kaka, depending on list cï kɔc tɔ̈ mustashfa tuɔ̈c we, a luel you look into that ku tiɛŋ ke yöŋ ba lëu. Kënë ke ya ke thɔn wek arëët. Ka kɔ̈k nuan wa ka ke sanitation. Ca tïŋ wäär sanitation Junub anuan wok arëët. Ano, na cak nadafa looi, ku cïn të bïn wasaka da jɔt thïn, o cïn të bïn jɔt, ka dhiac ke dangerous, especially in a context mustashfa. So ba ŋɛi piŋ tɔŋ kɔc lui mustashfa, cï man riɛth ben ke wasaka jɔt, riɛth ke sewage, dɛ̈ adït, ca yom Madiŋ wäär ambulance, wɔ cïn ambulance, anɔŋ ambulance töŋ tɔ̈ area kɔn, ku dɛ̈ tɔ̈ wäär ke lui, but it's not enough for a population of which is 200,000 or 300,000. Leave alone kɔc ber ke la bɛ̈i from the counties. Lano duɔ̈k ni mer, Bor State Hospital, a referral hospital for Greater Jonglei bɛ̈n. So kɔc aa bɛ̈n from Greater Jonglei bɛ̈n, and sometimes even from the other side of the river, kɔc aa wɛ̈ɛ̈r tem ku bïkë, lano ber thiɔ̈k në ke referral hospital. But ka juëc aa niɔp thïn. Ku ka juëc ke kan raan Victoria kuen ke profession diɛn ca kuen, aya yök ka juëc ale bï röt kuɔɔt tëtï West. Kɔc ke West anɔŋ piɔ̈ɔ̈th kuɔny arëët, na ca nyuɔ̈th ke yöŋ ŋö challenge tɔ̈ kenë we, ke some of these equipment ale bï ke yök. Ku lon aya yök arëët wɔ, we kɔc tɔ̈ bï, ku ɛn raan tök we yï wäär. Aya yök lon lëu ku buk looi kënë. Kënë ale bï a contribution da, buk ka ke buk la kɔɔr cök, ku loi ku fundraising le logistics, ku bï ke tuɔɔc, bï kɔc bɛ̈n kony baai. Kë ciëën kar ba jäl mat kï, kɔc bï a jam le la yöŋ looi akuma. Akuma nɔŋ challenges juëc cï man jiɛɛm wɔ. Challenges ke range from financial or economic meltdown or toward it now, let's say economic crisis dït arëët, because we were liu, to issue to do with planning and prioritization. Yöŋ abï kɔn bɛ̈n tueŋ, ku yöŋ abï bɛ̈n kënë cök. Këdït tɔ̈ tueŋ man ë bï peace bï bɛ̈i panda. Ku peace Africa ya peace very costly. Na lueel aba looi, ka nɔŋ kɔc ba ke bɛ̈ɛ̈i ɣöt, aba ke luɔi accommodated, aba ke yiɛ̈n ka ba yiɛ̈n ke, ke budget aye col ke riɔ̈ɔ̈k, riɛɛk, riɛɛk. Ku jäl ka thii kɔ̈k, jäl tɔ̈ thïn, jäl ke bɛ̈n, ku acie ke ka lui wɔ ke focus kaka. The reality is, akuma da nɔŋ good intention bï naŋ ke kuny kɔ̈k kɔ̈k, but acïn da because of challenges tɔ̈ kenë yen. Peace akën la rok, ku peace ayuku tïŋ ke number one, because na tɔ̈ ke individuals can realize their own potential panda. Kënë ë kë tɔ̈ ya. Kë rou, friends kuɔn kɔɔr bï wɔ kony, ku yïk bɛ̈n ku yök ke cïn kë cu looi wɔ pɛ̈i wɔ communities, acïn resilience cu nyuɔɔth, ë ka röt duɔ̈ɔ̈r miɛt ciën. But na bï ke ku yök ke anɔŋ kë thiin ca kɔn looi tueŋ, ke ke yen riɛɛr bï them bï we kony. And in this regard, you are right, na nɔŋ kë luɔi ke man ke, ka luɔi ke in the name of community, but part of community man cï döŋ. Ka luɔi ke bï ku kony kɔc ku nyuuth ku mɛth kuɔn kɔɔr bï wɔ kony that work as a community, kë cu them bu looi kï through mïth kuɔn tɔ̈ bï. Ku kënë, tɔŋ ɛn ayök ke one of the key points. Na nɔŋ kë cu kɔn a looi wɔ pɛ̈i, ku jɔl ku friend kɔ cɔɔl ku luel ku kë daki, ke wɔ dɔc ke deer. Ku technique acie new, cï kɔc ke Western Equatoria looi. Man ë Yambio ka juëc development gak aloi rɔt ë Yambio. Ku through support from partners, because a bɛ̈n ku kɔn ke këthiin den gɔl ku nyuɔɔth ke ku luel ke ke loi ku kï, ku result bï bɛ̈n kï, ku community lui save kï, ku na lek piny ke kɔc ke ka lek yök bel fɛl anɔŋ kë cï communities looi on the ground. So we luɔi ke requested arëët, we thiëëc ke, we liam kek arëët, initiative ca gɔl, luɔi ke kɔc kuɔn, jam ke kɔc kuɔn ëbɛ̈n, bï ke cin mat thïn, ku bï kony. Ku even friends kuɔn kɔc cie kɔc ke Jonglei State, cɔk ke bɔ̈ thïn. Even kɔc cie Junubin, bï ke friends kuɔn, let them understand that ca ke det ke that ke luɔi ke life saving. Na ca mustashfa kony, ke lives kɔn nyɔp man ke ka cï döŋ baai man ka ca ke kony. Because kɔc ke anɔŋ kɔc juëc ke yiic cï raan den tɔ̈ biic. Anɔŋ kɔc juëc ke yiic monyde thou wäär 2013, 2014, yen ka muk mïth ke pɛ̈i. Anɔŋ kɔc juëc ke yiic kaken, ka ke pïïr ayï riɛɛr acï abor ke guɔ riɔ̈ɔ̈k cï man run wäär. Anɔŋ tiŋ ye cin kony wäär ye la pur ëtɛ̈ɛ̈n wɛ̈ɛ̈r lɔ̈ɔ̈m man 2020, livelihood de riääk. Raan ë nɔm wɔ kɔc man nɔŋ ke lëu ku buk kony. So ë pledge diɛ̈ kënë that initiative ca gɔl, apiɛth arëët, kuany ke cök. Kë cï ɛn ba rɔt ja riɔu kënë yic, kë rabor. Mushkila abor aŋot akën tök, wɔ ŋot wɔ kɔɔr support duɔn, acan kë rabor bu dhil ë të man bï partners ku wɔ jäl dheer, ku bu cɔk piny. Bel fɛl partners ku are serious about moving forward, but anɔŋ gap thiin tɔ̈ that we need to kɔn looi wɔ pɛ̈i, wɔ communities ku akuma dɛn Jonglei, na cï jäl tim kënë, then we move to the next phase. So wɔ bï dhiac wɔ dhuk ciëën tɔŋ we, ku duɔ̈kkë piɔ̈u dak, yakë nyic, you are the lucky ones. We cï Nhialic ke kony ba la piny, we nɔŋ chance to acquire knowledge and financial power. Ku këthiin ba yen wɔ thïn, ayuku luɔi welcome, ku ayuku lueel luɔi kë ya, can bï panda bï riɛl cï Israel ëköldɛ. Bï a paan kɔɔr rëëc, because a kɔc cï pïïr, ku abu dhil kɔɔr panda, bu jäl lɔ piny. We cakë leec, kuan bï kɔc ëtɛ̈n. We cakë muɔ̈th kɔc panda, rin cia, an ë cɔl Akon Mabil Jɔk. An ë mɛnh paan Bor. An jam in behalf of nyïïr ke paan Bor US. Kaar ban jam thïn ëköölë, we kɔc panda. Ee ke cɔl wek cök tääu në waar në raan naŋ kë nuan en. Na lueel en në waar në raan naŋ kë nuan en, ee ke tiŋ cï rɛɛn, tiŋ cï riin, tiŋ wään muth, nyan kui, tɔ̈ baai. Ke cï nɔm käk riɛɛr, yen en tɔŋ në dhïth, yen en ë thɔ̈ɔ̈r. Tɔŋ ë dhïth, apiɛth bï raan bï thɔ̈ɔ̈r në ke cɔl mustashfa. Lakin aliu mustashfa, ku cï mustashfa cï riääk, ke tɔŋ kënë acï lëu në thärkïn ye tik. Cï man nyic wek ken, dhïth acï pial. Dhïth në cak a wëi ka ye kek nyaai. Lakin Nhialic aye kuɔny cin. Kony bï wɔ Nhialic kuɔny cin, ee buk gɔl në mustashfa yen ye ke lɔ thïn. Buk käŋ buk kek bɛ̈i thïn, cï man ë mac many bï a deu thïn. Buk käŋ buk kek bɛ̈i thïn, buk wäl në tɔɔk, buk ya bɛ̈i mustashfa. Ana bɔ̈ raan, ke tök guɔ̈u, ku akɔɔr bï dhïth ku meth aŋot ke kën guɔ bɛ̈n ku arɛm atɔ̈ arëëtic. ke miɛc në wäl ba rɛm bï ca lɔ piny. Matku wacin ku buku luui në tök. Buku tiŋ tɔ̈ baai, rɔ̈ baai ku ka cï cath acï lëu ku ka cï rɔt lëu në jöt. Buk kɔɔr ke cɔl ambulance. Bï ya cɔɔl ku riŋ bï kaar bï la diëëc. Dhil ë thiäŋ arëëtic. Acï lëu bɛn ë tiŋ rɔ̈p, acï lëu bï jɔɔr thïn. Acï lëu bï jɔɔr në dhil kënë yic acan ku mustashfa bï deer. Nhialic aye kuɔny cin yïn wään määth ku yïn nyankäi. Matku wacin, ku buku raan ë cï Nhialic cï taak kën cï kɔɔr bï nyaai në ëköölë, cï bï jäl në ëköölë. Dhiëth acï lëu bï puɔl. Dhiëth yen ke bï yïn, ku yen ke bï ɛn, an ma rɛ̈ɛ̈r në ëköölë tënë. Acï them arëëtic, cï man ë diktor. Ayïk them arëëtic, bï raan bï paanden bï luɔ̈ɔ̈i, yen ke tɔ̈ ke mustashfa tëtï. Lakin ɛn kɔɔr ba luui adë, ku yïn kɔɔr ba luui. Luuiku wɔdhia, bï wacin mar. Ku buku diktor, buku ya yiɛ̈n keek kɔɔr. Cï man cie käk mustashfa cie ke riääk ëbɛ̈n. Konyku diktor, acan na bɔ̈ raan patient kënë, ke naŋ nɔm käk riɛɛr ben ke yen kony. Kaar ba gɔl në luɔi, ku akɔɔr ba gɔl në luɔi, ku bï mɛnhdiɛ̈ ku mɛnhdu bï ke deer ke cuk gɔl në luɔi. Yen ke miɔ̈c dït arëëtic, then kë ba yiɛ̈n raan ke bï cam. Acie miɔ̈c bï na regret të kony yïn tiŋ liac në ëköölë, në kë ben a cath ben lɔ mustashfa. Ku mustashfa le en dhiëth thïn, bïn käŋ bɛ̈i thïn, equipment bï ke tɔ̈ thïn. Kïn cï paanduɔn aca kony. Yïn bï a very proud for what you did. Alë. So matku wacin yïn wään määth ku yïn nyankäi. Anyiɛɛi lëu ba looi, ku ka lëu ba looi. Acä lëu në luɔi të cïn yïn, lakin a tɔ̈ thïn, ë ka lëu në luɔi. Cin tök acie rɔt maŋ yetök. Cin ke rou kek aake yic maŋ. Yïn kaar, yïn wään määth ku yïn nyankäi. Ku raan lëu në kony në kënë yic ëbɛ̈n, ye mama ku ye baba. We ca kek leec, rin cä, ɛn ka Akon Mabil Jɔk. Crisis loi rut man tiök ë support bï UN ke ya tïŋ wala manazima ye kɔ̈k bï kɔc kony. Like, wäthii bï ɛn kan kuiir ya, an cï a losing blood man kɛn ë tïŋ yɔp guɔ̈p. Ku alëu bï naŋ in, an alëu bï naŋ side effect baŋ mɛn tɔ̈ yiëc alëu bï bɛ̈n bï. But na ye manazima ye ya struggle can bï kɔc niɔp lueel bï ke kony ɣɔr tial yac. Ke support bï kɔc a kuɔny në wal. Acan ben ke kɔc a döör kɔc naŋ such cases, emergency cases. Bï kek ya kony. Cï man tɔ̈ ɛn wan tëkïn man a guɔ̈p an ke cï kuiir an cï a riɛm nyin cï man woi wek ɛn. An cïn guɔ̈p wal man. Okay, if na thuɔu, ke mïth tɔ̈ yic kën ke ya losses. Cï ke kasara ku cïn kë lëu bï ke kony within the state. Acïn kë lëu bï ke kony UN. Second to that, na kë lui wa face ya de like lam thiëë man a yï riɛl. Yïn lëu ba yï ba ya yïn ye taban dhadu ku cam dhiëër yïn. Third, kërë diäk ya de, diäär ya de anaŋ tiŋ riääk, ku anaŋ tiŋ yïn de, ku maybe mony de amec dhadu, ku acïn ka ya ka ke diäär ye ke duɔ̈t kɔc thäär ye ke ca yök dhadu. Services ke diäär acï röt lëu. Because akuma dan yɔp. Wäär bï an akem, an a jɔt kɔc gup acïn kënë jɔt ɛn. Acïn riɛth tɔ̈ pan akem, na ye raan naŋ muckila cie yök ke le bɛ̈ɛ̈i, acïn riɛth. Cïn ambulance tɔ̈. Yïn jɔt kɔc. An ë jɔt kɔc gup wäär bï ɛn. Agut cï man yïn dhuk ba yï cök. An bï a gam du man de cïn support diɛn de tɔ̈. Ku like ɛn man jam ɛn tënë my husband acï tɔ̈ tënë atɔ̈ baŋ front line. So acï raan de luya support that iban wɛl cï ke gär ɛn, an cïn possibility lɛ̈u ɛn keek, an cïn ability. An cïn wëu. Wa can ke ke wan. On behalf of diäär yac, ke yu, na nɛŋ manazima de bï diäär yac de bï ke kony ka de bï ke kony, like, na nɛŋ services bï ke ya yen ke ka cït man sabun. Can anaŋ diäär naŋ abortion, ku anaŋ diäär wën. Lë ben raan ke meth jäu be ke ŋoot ke pɛ̈i ke ŋoot under age. So ka ka lë bï manazima ke na lë bï ke kony. Second to that, anaŋ tiŋ lë bï tɔ̈ ke paande ye very far. Wan lë bï cɔk alë bï nɔ̈k. Na nɛŋ possibility lë bï nɛn ke ya kony yada. Ka thii bï ke ya yiɛ̈n ke services. Ben ke ya kony in term of financial. Kaka, makath kënë. Yen ka yen kep kënë. Yen ka yen kep kënë. Kënë. Ee kë yen tɔɔr. Ee kë yen tɔɔr tim. Kënë, ee kë yen ë jipith. Dɔm. Të kɔc dɔm yïn, të wën ca kep. Ee kë yen ë jipith. Ee yen tɔɔr dɔm. Yen dɔm. Ku dɔm dɔm lɔŋ. Ku jɛ kep. Na kë wën ca kep, ajal kɔc ë kënë. Yen ë köc ë kënë. Yen ë köc, lip rɔt ë tääu. Ku jɔ gum, ku jɔ dɔm ë kë, dɔm thok. Okay. So kek. Ku diäk. Kek manë ka tiŋ tök. Ku dhïc, däm, ka tiŋ tök. Ka tiŋ tök. Ka tiŋ tök. So kek ada. Kek ada manë kɔ̈k ke rɔt wal. Okay, ku naŋ biäk da gen. Biäk da gen kek ka gen ka ku kën acï riääk. Ya kë thɛɛr yen. Ariääk, acï riääk ëbën. Kë tï ya däŋ acï riääk ya. Ee töŋ man yen ka jɔl tɔ̈ ke riɛl. Lakin ka ke bɛ̈n acï riääk. Rin ciɛ̈n ë cɔɔr aciɛl ayuɛ̈n ke ka rin ciɛ̈ ka bɛ̈n. Ɛn ë bɔ̈ kïm, ke ɛn tuany ɛn ke bï ya. Wën cie tiŋ dhïth, an tiŋ cï dhïth thɛɛr, an cï kɔ̈ɔ̈c. Wɔ kɔc tɔ̈ Bor ënë, wɔ cï nuan ka juëc arëët. Na ye we mïthkuɔ cï we piɔ̈ɔ̈th wël ku luɛlkï we, we buk ke kuɔny, ke ka cïn paan ye looi kɔ̈k pe ye bï dik. Në mɛnh baai en ke paande looi. Wɔ cï tɔ̈ riääk, ke cï të wën, të wën, ka cïn kë dik. Na kï mɛn ë man ka juëc ada. Cï man aa ke tik baai, tik ke rëër paande ɣï lai. Ku na ke baai, ka cïn kë bï yen, pan akïm acän bä kïm bï da coth, acïn kë yen ë ke cïn arabia. Diäär ya ë liac, ku riääk diäär adït nɔŋ wɔɔk mïth aa bɛ̈n bei. Cï ka lëu bï tom guɔ gaac, ku riëëk kë cïn yï kë wën cï looi ku bɔ̈ meth bei. Dhëc bei kedhia, ake nïm wël paan Junub Thudan, yen ka tɔ̈ ke thïn. Ku thɛɛr ɣɔn cieŋ baai, ë dhëc bei kä ake liu. Ku kë bï ke nyaai ke dhëc bei kä, na cä la piööc ku wei mïthkuɔ, wek aa lëu bä bɛ̈n paanduön ku bä ka daar arëët bä ke looi, të cɔk wɔ dhiac riääk cï man tɔ̈ wɔ thïn. Aye gɔl, ɣööt kë pan akïm yen ke tëc thïn agen aliu, lam thiëën ke tëc thïn aliu. Nur ruu luɔi, ku bï cɔl luɔi ben raan nɔŋ amelia bï luɔi amelia aliu. En ke caŋ de wun en diäär dhïth thïn, nur luui thïn aliu. Bakanat aliu. Amɛm ya aliu. Wal ya aliu. Na cak ben kïn ye taban, ku yök dikto lui ka cïn kë bï yen yïn. Alë bï loor ku leer kï wur ku wal bï ke yen yïn aliu. Yen ka cie tuany. Cï man ke dïk atɔ̈ lui tënë kedhia, gɔl le raan thiin cɔl mɛɛn ku jël akɔ̈k kɔ̈k lui kën yen kedhia, aa lui arëët aa röt gam në kɔ̈kken. Ku kë yïk jäl gäm kɔc yen ka liu, acän wal aa dan nɔŋ wɔɔk. Na bä ɣɔ kony ku we bɛ̈i ku wal, ku bï pan akïm bï bɛ̈n ku ber luɔi thiɛɛn, ku bï ka wën muhim cuk ke lueel, bï ke tääu piny thïn, ka akïm ë dik ana nɔŋ të gɛɛc tik thïn bï jɔl guɔ bɛ̈i arabia. Acän kɔc juëc aa wïc jäl man wɔ ke dhïth nya ke kë lɔ na rek. Nyan cɔl Ajam Aluɛɛk, ë run wäär cï lɔ. Go ciën kë bï yen, meth ë bï bɛ̈n bei, ku nya ë bï thou. Na jɔl a jɔt bï tääu mathania, ku luel aka bï bɛ̈i tënë, akïn akïm bï dïïr ë bï thou. Abï a meth yen dït akïm tënë, meth ya ë bï mɛɛr ë cuk, ë bï jäl. Kë looi kënë na nɔŋ cär wën, ke kën acï rɔt looi. Kë ba ë kë ya Bor ë naŋ pïu. Ba ë kë akën cär akïr wäär. Cï man atɔ̈ cär wën, ka nɔŋ cär lɔ Rek, anɔŋ cär lɔ Laŋbäär, anɔŋ cär lɔ Magabir, anɔŋ cär lɔ Tibet, anɔŋ cär lɔ Pakuau. Bï cär ka lɔ kedhia, bï cär lɔ pan Apet. Bï cär ka kedhia ku yïk tɔ̈ wën, ka cïn ka kuɔn wääc röt. Aben jäl agut yï pan diäär yï Malek. Ke kakë adë ka cïn kë nuan wɔɔk. Ke kakë ada wɔɔk, ke wɔ tɔ̈ ba en. En acï rɔt jäl alooi alë bï tik yen liac ku yak ke, ku jël lueel aka bï jɔr kɔc guur ka dek akïm. Ku jɔl kɔc röt gɔ̈k, aŋu cïn ye dac bɛ̈i, aŋu cïn ye dac bɛ̈i, ku acïn kë bï yen. Wën yen kɔɔr kɔc jam ë tiŋ liac yen ke kɔɔr lueel ayen ka nyic kï ke nöŋ yen ka be bï juiir. Ɛn cï ber dhïth ku diäär. Tiŋ wën diäär tɔ̈, adek adhïth, yen ke caŋ nyan diäär adek adhïth. Ɛn acï bɛ̈n akïm ku lan tënë. 19,000 cï nyan dï dhïth. Na ɣɔn wɔ jäl thaa 10 ku ɛn tɔ̈ Arek, wɔ cï bï ruu cath ya ke dɔm ku guöör ɣɔn tiŋde, ku ɛn ë muk nuur. Nuur ka cïn bï luui, abï piny ruu, ke dhïth diäär. Ku yöŋ aka wën mɛɛth keek. Ka cï Nhialic bï kony nyandiɛ̈, cï diktor cɔl Madiŋ acï bï gam. Ke dhïth cï riɛɛr arëët ayï ku kun abï. Yen diktor aa lui aa kɔc kony. Ku ka tök kënë keek, dhiël keek ke kɔc kony, aa liu. Anuan ya, na kaar kë bä ke kony ku yak mïth kë panda we kuany ku wɔɔk. Diäär dït cït mandɛn abëc ya ku acï ber dhïth. Ku kë cï gaac ke diäär ë diöör ëbɛ̈n acï gäm guöp, ku ke tik aye jɔt yic bei ëbɛ̈n ke diäär nɔ̈k ke ye cie kë nyicku, acan thɛɛr ku lɔn, wɔ ke cam rɛu kuɔn tɔ̈ baai, ku yuk röth cak ë cin ë bec bec ke. Ë bec bec ke cuk abï yöö mïth cam ke yiic, ka cuk lëu buk nyic. Cï man ɛn an ë jam bɛ̈ɛ̈i akïm, na dëk yeŋ bɛɛr kɔɔr akïm kuɔn cï dhïth. Ku na thuɔɔu ke wëi a yïn ke cath yïn cï rɔt ë guöm piny ba thou piny. Yïn jäl ba lɔ kïm bï kë tɔ̈ yï yac bï caar ye kïm. Kënë ke bï ɛn. Yen we mïth kuɔn na yak luel ba wa kony, ka juëc anuan. Nuur ariric ku kër riäi ariric ku kër wal ariric. Akïm ku kër ba kan atuɔm mɛm ariric. Ku kë yen tik jɔ tiŋ, wën bï dhïth bï jam muk kɔc buk ke bï akïm ariric ya kër arëk ya yen ciëër ya ye kë riric. Can a raan töŋ kɔ̈k ke tɔ̈ an Kenya, an tɔ̈ an Kakuma, an plan ë tɔ̈. Ee cath group ëbɛ̈n, na nɔŋ të cïn tik käc thïn ka yuk ku leer, la ku jɔ tik bï akën dït, ku bɔ̈ ku jiël leer, ënɔŋ kɔc run luɔi akɔ̈u, kɔc col luɔi aköl, ke cïn a kan jɔt. Kënë yen ke kɔc dac kony, na nɔŋ raan cï bec thööŋ, ë ka tɛ̈ɛ̈u thïn, ku bï ye raan dït ka ye meth, ë ka yuk ku bï cäär thok, bï ku tɛ̈ɛ̈u thïn ku jɔ leer. Ë kënë yen ke kɔc dac kony, man ë meth alëu bec bï thööŋ, ku nɛ̈k en kë cïn kë riŋ yen akïm. Na tɔ̈ yïn ë tik ku cïn kë jɔɔr yïn en, ë ka cï rɔt lëu. Ë kënë yen ke ka ka nuan kɔc paan Junub Thudan. Ba ë nuëën ka juëc. Ana yakë wɔ thiëc thok, ku wɔ dhiac dhïï wei. Wɔ cït kë cïn paan cï bɛ̈n bei nɔŋ arep. Cän ayï ku yöök cïn kë cï rɔt waar ë pïïrda yic. Diäär ku acï dhïth, tiŋ aye thiaak ku le rëër kë cïn mɛnh cï dhïth. Ye bɛ̈ny ŋö ke diäär roor, tiŋ adhïth mɛnh thok ku cï ber ba dhïth. Tiŋ ayök meth ku le riääk kë cïn kë cï looi. Ë ka ka dhïn piɔ̈u nɔŋ wɔɔk ke wɔ ye diäär dït cï dhïth thɛɛr. Wɔ cï dhïth ku mïth kuɔ ka yuk lueel ka cïn mïth bï ke bɛ dhïth. Cän abɛ lööny riääk piny. Ë ka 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 nuan wɔ ke na na yak ku wɔ thiëc, ku wɔ cï nyin ŋɔ̈ŋ wɔ nuan. Ku baai, ku cï bɛ̈n bei ke mɛnh yen ke ye looi, cïn paan ye looi pei raan dɛ̈. Na nɔŋ raan bï rɔt gam, nɔŋ kɔc bï ke cin man ku gɛm kë röt, ka lɔ bï wɔ bï kony ku looi kë baai baai ë panda wɔdhia. Ë kënë ke jamdiɛ̈. Na nɔŋ kë cï döŋ, kë cï döŋ abï raan dɛ̈ bï jam, abï bɛ tääu. Wën bï kɔ̈ɔ̈c rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jik. Wek cakë muɔ̈th arëët wek kɔc bɛ video la piŋ. Araan jam tënë an cɔl Ajak Tɔŋ Ajök. Video jam ɛn thïn tënë video nyïïr ke paan Bor. Nyïïr ke Bor Global Network USA. Ɛn ka jam ɛn thïn. Nyïïr ke USA, ke cï kek bɛ̈i acän bï naŋ ke jiɛɛm ke thïn ë ke cɔl project. Project cï lööm ë maternity. Maternity ë tiɛɛn ë diäär dhïth thïn, të yï raan kuc en. Ku yen, maternity yen ë lui ke thïn, ë luɔi located Bor, atɔ̈ Jonglei State. Idea maternity kën a important ënɔŋ wɔɔk wɔ ye diäär. Tëde dhïth, yen ke të ye wɔ ŋeny thïn. Ku yen ke tɔŋ yeku thɔ̈ɔ̈r, ke wɔ ye diäär ëbɛ̈n tɔ̈ piny nɔm. But tɔŋda ë jäl cïn dhɛɛŋ, ku wɔ cï cïn mɛi. So kënë, yen ka cï wɔ jäl bɛ̈n biic, acän buk bɛ tïŋ, abuk lɔ tueŋ wudë. Kë cɔl baai ë tik en ke yen kɔ̈ɔ̈c nɔm. Ku kɔ̈ɔ̈c ye wɔ baai ye wɔ ke kɔ̈ɔ̈c acän buk mïth buk ke dhiëth. But mïth dhiëth kek man acï ber bɛ tɔ̈. Wɔ mïth ayuk ke dhiëth ku mïth aa lɔ ke lɔ. Mïth aa thou on daily basis. Diäär aa thou yada. So baai acï ber bɛ lɔ, cï të mafrut de cïn en ciɛth thïn. So kënë ke wɔk bɛ̈i biic. Ka cuk kek tïŋ, ke nuan kɔc maternity paan Bor, aa juëc arëtic. Acïn töŋ wën yuku dɔm kɔ̈u, ku luel ku yen ë töŋ atɔ̈, aka buk puɔl, ku wɔ bï jäl bɛ jam ë kɔ̈k yiic. But ka cuk kek nam yic, aban ɛn ke lɔ thïn. Kë tueŋ, yen cï wɔk luɔ̈i arëët, ke wɔ ye diäär ke paan Bor, ë kë cɔl privacy. Privacy ënɔŋ wɔ wɔ diäär ë important arëët. Yen ka nyic wɔ ken manë, na dhiëth cie wäär baai. Kë moc, or mɛnh moc ke mɛnh wun cï ŋuɛ̈n acie puɔ̈l, acan bï bɛ̈n të dhiëth ë diäär thïn. A wɔ ka kuɔ kuɔ handle because ayuk ë tïŋ aa ka ke gup kuɔ. Wɔ ye proud ke. Ku ka ye miɛt piɔ̈u bɛ̈n a wɔɔk. But ayuk ke jäl keep to ourselves. Ee kë yen ye mɛnh cuk bɛ̈i ka yuku jäl puɔ̈l. Bï raan ëbɛ̈n jäl tïŋ. Të cien bɛ̈n bei. O manë, ë cien privacy. Diäär, acïn të piɛth wën ye ke dhiëth thïn. Të rɔt dhiëth, ë cien different. Kënë të wën, yen ŋɛk tɔ̈m lui show up pan akim. Acan acïn privacy tɔ̈. Diäär, ai dhiëth ë thar abeth nhïïm. Thar abeth wun cï dhuɔɔŋ. Ku ka ye old. Ku ka cie thar abeth wën. Na nɔŋ kë la kälany, nɔŋ ë raan tek abac ku bï baar, kë tik alöny piny enɔm. Kë liac, ku vulnerable, anäk rɔt. Meth ë yadë, ku ë mɛnh wun cï bɛ̈n rip rip ku poi kɔc cin. Ë ka lë bï lɔ kë lɔ. Ku table ke dhiëth aa riääk. Aka cïn të yen ë diäär bɛ dhiëth thïn. Diäär aya dhiëth piny, ken ye pinyë. Be tik ë nhial tuk ku ben meth bï dhiëth piny thïn. Ku ke pan akim. Pan akim yuku cɔl ke ye këda, ke wɔ ye pan Bor. Ë Madiŋ. Yen ke të tɔ̈ en thïn ë kënë. Ë kënë acu tïŋ ke cï rɛɛc arëët. Accident gäk aa rɔt looi në cases cï kakë yiic. O, ayuku luel wulë, yen ë ɣön ë dhiëthë, abu miɛt kɔc ciëën. Abu miɛt kɔc ciëën ku abu tɛ̈ɛ̈kic. Abu yen ë yuut ke ŋuan. Ɣön tök, abï ya kërë dhiëth. Ɣön tök, abën raan cï dhiëth kenë mɛnhde jäl ala tääu thïn, ku bï ke monitor, agut cï bï ke lony. Thoŋ tök, abï ya thoŋ amalia. Ku thoŋ tök, abï ya kërë outpatient. Na bɔ̈ raan, ku raan cï mɛnhde yök, kë ka lui ciɛk ëtɛ̈ɛ̈n, ku dhuk baai, ku le bɛ bɛ̈n, bɛ bï kör vaccine, ë ka le ciɛk ëtënë. So ke thokë, ke ka buk kek tääu piny ë maternity pan Boric. Baŋ outpatient, anueen arëët. Cïn diäär aye ke ciɛk tim thar. Or ambar ɣɔ̈ɔ̈r abac. Raan de visitor ku bï. Ë ka woi tik kë cï tääu table nɔm ku alandhë ye yany nhial. Ku ka tïŋ ë meth yic. Ee kakë, akɔɔr buk ke jäl cɔk kääc. Wɔ kɔɔr buk ku ɣöt buk tääu ëtënë ku buk tɛɛkic. Ku bï tik bï ya lɔ ɣöt naŋ diktode, ku bï la ciɛk, ku ɣöt ë thiëëk thok, ku guɔ̈pde cï ber bɛ tïŋ. Në raande tek, në raande nëm, në visitor, or even kɔc kɔ̈k ë yaŋ, cï mufrut bï ke gup kuɔ bï kek aa tïŋ. Aa tïŋ diäär ëmanë. So kënë project yen ka tɔ̈ wɔ thïn. Kë rou ë karaba. Acïn karaba tɔ̈ të rɔt dhiëth. Diäär aye ke gam batharia. Ku batharia ke nyin guɔ la kudum anyic ku adhia, na yï raan cï batharia kan use, ke batharia ye nyin la kudum. Ɛn ë tïŋ. Ë kënë aye wɔ ken kɔɔr acan buku karaba buku tääu. Ë karaba abï lui operate wën ë dhiëth, ku ambar yic, ku agut cï të ram ëlë. Diäär acï ke bɛ ya gam ë cuɔlic. Gam yen ë diäär gam ë cuɔlic, ë accident juëc aye ke cɔl loi röt. Acïn care wën lui raan deserve, acï raan acï yök. Yen ke cökde na bï tik wakɔ̈u ke ye taban. Ku ka cïn karaba tɔ̈. Kë diktor yen ë ba amalia looi cï gam acan bï raan la rëët ë batharia. Ɛn ë tïŋ. Ku batharia kɔɔr extra person bï yen bɛ la muya. Ku na ye karaba, kë diktor alääu, lë ba amalia lë bï looi ë piɔ̈nde ëbɛ̈n, aba amalia bï thök, abï raan, abï tik abï ketic, ku dɔm bï thök, ku mamade, ku lui ke selem ë ambaric, ku jiël. O, yen karaba yen important acan buku ta maternity. Wek kɔckuɔ. Wɔ ke yadë, acïn gloves tɔ̈. Kë cɔl glove ayuku woi ke ke piɛl yic baai tënë. Lakin glove ë muhim. Glove ë muhim ënɔŋ healthcare worker. Ku ke muhim ënɔŋ patient. Acan a dhiëëth yïn tik. Ë ka dik acan bï raan gam yïn bɛ cin miɔɔc glove. Acan anɔŋ wasaŋ ë tɔ̈ ye cin wën. Ë ka cin yï ber bɛ ɣok, ke yïn ye patient. Ku yen ke cök de yadë acïn meth acï lëu bï bɛ dɔm ë cin wën, ë waskan. Yen ke cök riëëu bï ya, meth acï ber bɛ ŋuër kɔ̈u riëëu. Acan glove ë tɔ̈ kaam ë cï tënë. Ë meth acï protect. Bï bï juëc acuk ke piŋ. Ke bï bï juëc në kɔc cï manë, ka cït yï STDs, cï manë yï HIV. Ku kakë, aye kek yök through blood ku other things. O na ye tik jäl dhith, ku jɔl gam kɔc cin ku bï raan dɛ̈ tï la gam ku raan dɛ̈ tï. Kë riɛm tënë ye rɔl yap, ku kënë akɔɔr ku buk avoid. Diäär juëc aya wɔɔk ëmën. Ku raan ë cï wɔɔk ke le kɔɔr, raan ë wɔɔk pan akim. Anything. So kënë aye wɔɔk ke kɔɔr, acan buku glove, buku provide, bï diäär, bï kek aa gam ë glove. Ku bï mïth bï ke ya muk, ke kɔc naŋ cin glove. Abï diseases wën ye ke transmit, abï ke ŋadë, abï ke cut down. And ya, ë distance. Distance yen tɔ̈ kɔc thïn, kɔc acï nïïm kuɔ̈t tëtök acan Madiŋ. Ë city, ku acie raan ëbɛ̈n yen ye pïïr city, yen ye yen lëuwic. Ënë tïŋ. So anɔŋ kɔc kɔ̈k tɔ̈ baai. Yen raan ke decide acan bï la pur. Ku na nɔŋ weŋ thiinden tɔ̈, weŋ tuŋden tɔ̈, ka ye ɣɔ̈k ke rou. Ë ka mɛi ke luaŋde thok ku pur ayok ke. Ku pïïr, ku yen diŋ ku le liaac, ku le käi, ku la dhil le yï riɛɛr. Ke ka kɔɔr bï lɛɛr pan akim. But bï jäl a pan akim ëdë. Acïn wëi le ben la pan akim. Na nɔŋ kɔc tɔ̈ ke bathan ya ka ye jäl der ku tɛ̈ɛ̈u thïn ku jël ɣääc kɔc yith. Jël bɛ̈i Madiŋ. O raan ka ku ɣɛɛc raan kɔc yith. Ku pïu atɔ̈ ku piny acol. Ku kɔc aa riɔ̈c yadë cï man ye wek en. Ënë tïŋ. O ke ke nueen. Kɔc kɔ̈k aa jam bï tïït agut cï bï piny bɛ run tën ye case loi rɔt wakɔ̈u, o ke ya too late ku raan ë nyin jäl. Ku yen tiŋ ë thiɔ̈k kenë meth. Na nɔŋ mïth kɔ̈k cï ke dhiëëth ke mïth ka ke baar. Moc cï yadë ë baar ë wan mïth yiic. Ku kuai ë ka wën le bï ku, ale buk kek thɔɔp. Ë thon ale buk dɔm. Acie thon le bï rɔt looi, të luui wɔ wën. Ënë tïŋ. Të le buk dɔm ënë kïn. Wɔ le buk ambulance ale buk kɔɔr. Ku bï ambulance bï ya yuöök. Ku luel abä tënë. Ku jiɛɛr ë tik, jiɛɛr ë kotic. For example, na ye loi rɔt të jale, kë tik ajiɛɛr ë kotic. Ku jël ambulance la ku lui tik lui pick up. Ku tɛ̈ɛ̈u ambulance yic ku le riɛŋ pan akim, ku bɔ̈ ku retic. Ë ke kuɔny, ku mɛnhde ye kuɔny. Ku na cïn ambulance tɔ̈, ke tiŋ ye thou tɛ̈ɛ̈n baai. Cï raanden cie bɛ̈i. Ku na cak en bɛ̈i, ke ya too late. Kɔc cï ke ya jɔt Bathania ku bï kek in many cases. Ake nïm a cuar Bathania, na liep Bathania thok, raan ayök ke cï thou. Ku ke thou kenë meth. Ke ke la thiɔ̈k. Ku diäär ka diäär very young, a young women. Ŋa diäär naŋ yï 19, 20, 17. Ke ka lui ke loss on daily basis. Ke wɔ ye paan Bor. So wɔ cïn generation ber bɛ bɛ̈n nhial man thiin tëtë because of that. Ë kënë ale buk ke kuɔny. Ku buku thon, thon en diäär yï ke thou every single day. Buku cut down. Ku buku ambulance buk ke kɔɔr, tök alë bï kar Athɔ̈ɔc, ku tök alë bï kar Gɔ̈k. Ku le rɔt bï ya ɣet neighboring areas, le raan le kuany thok ku le bɛ̈i, ku kɔɔr ku radios, ku ye radio ye muk kɔc ambulance. Ku wɔ cï diäär acuk ke kony, ku mïth ya dal buk ke kony. Mɛnh wën ë taban alë bï diëë ambulance ku bɔ̈ ku bï pan akïm bï diktor bï tïŋ. So kɛ̈kä, ai important, acan bï wɔ ke jam thïn. wek kɔckuɔ. Këde kë ban jäl thök ë ɣön ë lɔ̈ŋ. Ɣön ë lɔ̈ŋ ë pan akïm Bor ë riääk, ë kɔ̈u thuɔɔr, ku baap ë yuiik. Kë baap ëna raan cie bɛ bï tääu wäär, ku ke bam niɔp. Ku ke ɣöndä koor riɛɛtdä, akan aye käu cïn kɔc nyïn jäl ke juëc, kë raan aye jäl cuar ë ŋɛk kɔ̈u, raan aye cuar ë raan kɔ̈u. Ë kënë alë bï wɔ ke ɣön alë buku miɛt kɔ̈u ciëën as well, ë yen ë ɣön ë lɔ̈ŋë. Ku tɛ̈ɛ̈uku agen tɛ̈ɛ̈uku keek thïn. Ku tɛ̈ɛ̈uku masura tɛ̈ɛ̈uku thïn. Kënë amam. Ku lumku kɔr tuc tëëku. Na cïn raan nyin jäl, ke raan abɔ̈ ku dɔm ya duur, ku wak amamic ku cïŋ kɔ̈u ëtɛ̈ɛ̈n, kalas ku jël tääu thandukic ku jɔt. Lakin man acie rɔt ë looi, kɔc ayeke jäl cuëëc kɔ̈th. Raan ë ku cï nyin jäl ka bɔ̈ ku tɛ̈ɛ̈u ëtɛ̈ɛ̈n, na lɛ̈k kɔc ka bï raanden ku cuɛr ke raan ë nɔm. Ku agut cie mɛnh thiin tet koor ë adë ke bɔ̈ dïde, alɔ the same ëtɛ̈ɛ̈n. Kul Madiŋ ë cuet ë kɔc. Kë kul abɔ̈. Raan ë bɔ̈ dï ë cï ŋöör. Ku wën ë ɣöt ë kɔ̈u piɛl, ku ka cïn baap. Kë kul abɔ̈ ku ye bodies ke yörke, ciɛmke. Bɔ̈ ŋu yadë bɔ̈ ku yör bodies cuɛrke. Ënë tïŋ na bäk miäk dor we bï raan duɔ̈n ba bï thiëk we bï raan bï yök. Raan acï kul acï tɛm. Yen ke cɔ̈k na ye meth yadë, ka jɔr kul. Ku ajɔr aŋu. Ë kënë embarrassment. Ë kë lë bu fix. Ɣön lɔ̈ŋ alë bu miɛt ku ciëën. Ku tɛ̈ɛ̈uku stretchers tɛ̈ɛ̈uku ke thïn. Agen abac aca agen lë bï ke thiëth, agen ka dit. Alë bu ke tääu thïn, ku bä raan ku ye tääu agen, mi raan tääu agen, mi ke tääu agen nïm ëbɛ̈n. Na ya agen cï nɔm lääu, ku le weec bɔ̈, ku le dhuɔ̈k, ku bä ku tɛ̈ɛ̈u raan dɛ̈ thïn. Bï naŋ tiɛɛn kɔc waak. Ke kaka, ke ka yuk ke kɔɔr acan buk ke fix paan Bor. Ku buku jäl lɔ tueŋ. But man acï lɔ tueŋ dɛn tɔ̈. Can guɔ̈m ë dït arëët naŋ kɔ̈kë. We baai. So kaka ya ke ŋɔ̈ɔ̈th, alë buk kek stop. Ë yadë, mïth juëc man aye ke thɔ̈r bei. Ku mɛnh athɔ̈r bei, acie rɔt mu panda. Ku agut cï ɣɔn thɛɛr en ke ŋuɛ̈n en ë ye rɔt mu, but man acie rɔt bɛ mu ë can ɣɔn ë. Wɔ ke cïn bï bɛ juëc cït ka ke ke tɔ̈. Wɔ ke cïn cɔŋ dït cït kënë ë cï tɔ̈. Woŋ ë ye tɔ̈. Na cï meth thɔ̈r bei, ke woŋ abï ku ben meth ben ye gup. Man ë ka ke bɛ̈n aa liu. Na ca meth thɔ̈r bei, ku yïn cïn nyɔk cak, ku ka cïn të bï yïn ë thuɛɛt yadë can ë mɛnh wun niɔp. Ë ka lɔ ke lɔ. Anything. Well, na kurku röt equipment bï wɔ ke mïth mɛnh athɔ̈r bei bu ya tääu thïn. Ku kurku röt oxygen. Bï oxygen bï ya tɔ̈ maternity. Bï ya tɔ̈ ɣön amalia. Ku bï ya tɔ̈ NICU. Na ye mɛnh wun cï thɔ̈r bei, ke yïn wum oxygen. Ku breast pump alë buk ke kɔɔr ëtënë. Ca la raan de nɔŋ breast pump den tɔ̈ cï ber use ka waak ke ku toc ku keek. Ku ye ke, ye ca ye ke pump, ku ye mïth cï ke thɔ̈r bei, ye ke gup ë ca. Ë ka cuk ke kony ke mïth ke, ku ka ye mïth kuɔ, ka ye mïth ke paan Bor. Ku ka lɔ bï cath, can athɔ̈r bei ye mu wäär, ka lɔ bï cath. Ë ka ka lë buk ke looi. Ɛn tïŋ wek kɔckuɔ, alë buk ke looi röt. Acan yen, wɔ cïn equipment. Equipment wun cït ultrasound wun. Ë meth nyuɔɔth, cï meth ë nɔm wɛl ënɔ. Ë mɛnh tɔ̈ de yiëc, ye underweight, ye ŋunäkë, acï tɔ̈ kën wɔ ke ka cït ɣa. Ku na naŋ ku ultrasound, ke meth athem. Ku tïŋ, ye ŋu lui meth affected. Ku le tueŋ ëdë, ku dït ëdë. Ë man ke ka ka wɔ ke lui benefit ba ëtënë. Wala cïn ultrasound machine, diäär akɔɔr ultrasound machine. Can bï tik bï mɛnhdu bï ya tïŋ before ben ye dhïth. Na nɔŋ difficulties, ke pendu na kërë ma ke yïn bɔ̈ të thiɔ̈k Madiŋ. Akan anɔŋ mushkila ke yïn go bɛ̈n pan akïm, but man acïn wëi ye raan ë nyic. So raan ke tum liac bɛ̈th. Ɛn tïŋ. Agut cï ben thondu ben en yïn yom ya. Wɔ ke adë wɔ kɔɔr wal. Wal, ai muhim ënɔŋ diäär. Na cï rim piɔ̈ɔ̈r ë yï guɔ̈p, ke yïn wal ke yïn liac. Na piɛ̈rkë ke yïn dhiëth, ke yïn dhiɛl cïn yïn wɛl bï rim bï ke dhuɔ̈k piny. Yï guɔ̈p ku tɛ̈n ke stroke ë rɔt avoid. Lakin na cïn wɛl tɔ̈, ke yï la naŋ bleeding ku thuɔɔu. Ënë tïŋ rim apiɔ̈ɔ̈th yï guɔ̈p. Ën ke cɔk ë diäär kɔ̈k kën rim ke thök ke guöör yadë. Ai wal, ke ka ye kek la kony. Acan bï naŋ vitamin wën ye ke yiëë raan. Ënë tïŋ. Diäär kɔ̈k, ku ba raan ke ye raan riääk, ku naŋ too much bleeding ë ka wum. Acan bï bleeding bï kɔ̈ɔ̈c, ku wïc aa ke kony ëtɛ̈n, ku leer baai, ke cath ë cök ke. Ënë tïŋ ba na cïn wal acan ben ë ka ke bï ke handle, ke solution ëtënë ye thuɔɔu. Wa cï diäär juëc aa cuk kek loss, ë kë cɔl miscarriages. Abac bï tik bï riääk. Na bï pan akïm bï ke cath ë cök de, ku bleeding akï rɔt bɛ bï stop the next 6 hours ka cïn nɔm kan ë kɔc cin, because ë guɔ̈p thök. So kaka, kek aa ke bɛ̈n kek, acan ba kek bï pointed out. Ë kek ka lui wɔk affected pan Bor. Baŋ kï döŋ abak bɛ piŋ na nyïïr ke pan Bor, ku ɛn ka ja tɔŋ ajök. We ca ke lec, thank you. Ɛn cï Bor Global Network aca leec. Can cï one of the journalists cï tuɔɔc tɔŋ wɔk, ku wɔ kɔ̈k mustashfa. So kɔn aa lɛc kënë. Kë rou ɛn cɔl Magɔ̈k, Magɔ̈k Aluŋ Thiɔ̈ŋ, ɛn ke director for administration along mustashfa Bor. Ka bï wɔ ke jam, wɔ bï jam ka cek, ke ye wɔ kɔc wën muk mustashfa. Kë tueŋ awël an bï jam along ɣööt, ward wën tɔ̈ mustashfa tënë. Wɔ nɔŋ maternity, yen ë ɣön diäär. Wɔ nɔŋ children ward, ke ɣön mïth. Wɔ nɔŋ surgical ward. Ake rek kënë operation theater, ake rek tök. Ɣön ë ɣön kɔc tɔ̈ nɔŋ tëtök, raan cï lui aɣok, aya la cut tëtï kua ye tac. Wɔ nɔŋ medical ward. Medical ward yen ke medicine ward. Yen kɔc tac kɔc dïr, ward kënë atɔ̈. Wɔ nɔŋ eye clinic atɔ̈. Wɔ nɔŋ dental unit atɔ̈. Wɔ nɔŋ ANC. Ke ɣööt ca ke kueen ëbɛ̈n kë, wɔ nɔŋ ɣööt cï riääk kɔɔr kuɔny, we team ë Bor Global Network. Surgical ward acï riääk kën operation theater. Ke ka kɔɔr renovation. Ana nɔŋ të bï we kony, we lë ba kony. Töŋ ë töŋ liemku tɔŋ week. Kë rou, ANC, antenatal care. Yen ë diäär wën liac, yen ke bɛ̈n ke cï po. Keek aa ke cï po tim cök, keek aa cïn ɣöt. Ana nɔŋ riɛɛr tɔ̈ kën week, ke kɔ̈kkë, alë bï ke kony, ku ba ɣöndɛn ba yï. Ee töŋ liemku tɔŋ week kënë. Kë rou diäk, emergency room. Emergency room, akoor. Awo yen ka only four beds kek aye ke jɔr. Ku ka cie enough. Ku we nyic cases juëc wën ëbɛ̈n. So emergency room akɔɔr bï a separate. Na nɔŋ riɛɛr tɔ̈ kën week, wek kɔc ke Bor Global Network, ke emergency room alë bï yï ke separate ward. Ë kënë aliëm wɔ week lɔŋduɔn. Na la bɛ̈n lɔŋ wuɔc ë lɔŋ waste management, ë lɔŋ mustashfa, cï man nyic we yen. Ɣɔn të yen liquid waste, ku jɔl la solid waste, yï ke manage ade. So kë kɔɔrku tɔŋ week ba wɔ kony lɔŋ waste. Yen anɔŋ të bï we riɛi yö, riɛn ë liquid waste, can bï keek bɛ̈n a nyaai septic pit yic, ku ler ke rok ke, të töŋ ë challenge tɔŋ wɔɔk. Na nɔŋ të bï we riɛi yö ba afford, ke riɛi lë ba ke ɣɔɔc. Ë one of the challenge tɔŋ wɔɔk. So na nɔŋ riɛɛr, ke sewage kaar alë bï tɔ̈. Ë töŋ liemku tɔŋ week, ku yen ka yuk yö ë muhim. Na lɔku bɛ̈n lɔŋ ka juëc kɔ̈k nuan wɔɔk, ë lɔŋ human resource. Human resource da adït, but wɔ cïn consultant. Consultant aliu, cï man ë gynecology aliu, wɔ cïn pediatrician aliu tɔŋ wɔɔk. So ayuku kɔɔr na nɔŋ riɛɛr tɔŋ week, at least ba two consultant ba ke contracted for 2 years, ku ke luɔi ke pay under your leadership. Nɔŋ yen të bï we lëu, ku we kɔc ke Bor Global Network. Kënë aliemku tɔŋ week, ku kek aa ka thii we nuan wɔɔk. Kɔ̈k thii kɔ̈k jɔl wɔ ba nuan, aa ka cït man yï computers. Yic Word ë mafrud bï naŋ desktop, ku jɔl a printer. Can ben in charge of the Word bï ya lui yen. Like cï man wun mïth akɔɔr one printer, akɔɔr one desktop tök. In ke the same medical ward, akɔɔr desktop tök ku printer tök. The same to maternity ward, akɔɔr desktop tök ku printer tök. In ke taŋ kɔ̈k logistic, akɔɔr computer tök yen a desktop ku jɔl a printer. Kɛn tïŋ ku jɔl a department wun cak kueen ëbɛ̈n. Na nɔŋ riɛɛr tɔŋ week, ke ka tham ke bak work supply e equipment ke. An ke Doctor Bol Chau Manyang, the medical director, Bor State Hospital. Number one, të ler wek man in the ke ya ɣön amelia. Those instruments, ke ya surgical instruments ka, aliu. They are very difficult ba amelia bï looi ke cïn surgical instrument. Ka ke gokë bɛ̈i anɔŋ more than 10 years. Kɔ̈k aa lui rusted ariääk, kɔ̈k aa määr. So e very difficult bï operation bï looi ke liu kaka. So we thiëcku keek ba wa dhil kuany kaka ba ke luɔi provide. Number two, cï man ya cïn ma gɔ̈k ke luɔi cover. Of course, a referral state hospital. Yen ke after Malakal in Greater Upper Nile region, ku referrals come to this hospital, various types of referrals. Ku ke wa nuan, because wa cïn a consultant, wa cïn consultant physician, gynecologist, surgeon, ku jɔl a pediatrician. Ka ke të nɔŋ we ability, ka lëu ku ba ke contract, bï kɔc bï kuany. That tɔ̈ a consultant, ke unnecessary referrals acï röt bï bɛ ya looi, ku lives ke kɔckuɔ aa lëu ku buk ke kony. Kënë number three, renovation anɔŋ ka kor bï ke dhil looi. Number one, të tïŋ wek, this west zone, ke tɔ̈ in a very bad state. Ku ka cïn lɔ lui ku yen. This is what we have. Ku na kën ŋadë të this wash or sanitation të yen poor in the hospital, ke infections alëu bï lɔ bï bɛ̈n. A very difficult way even to put the refuse, this waste, ku na ŋadë with the support të looi yen tënë ya, then it becomes easier bï ŋadë bï ke dhil luɔi dispose of. Number five, wɔ nɔŋ wec ë riääk. So kënë ya të various animals, these domestic animals, ai bɛ̈n in the hospital. Pigs ai bɛ̈n, ku jɔl a ŋadë, jɔl a thou ai bɛ̈n. Ai bɛ̈n ku riääk ke pan akïm ku wërkë. But na cï wec të cïn ye looi, it becomes easier buk ke luɔi control, cï ke bï bɛ̈n inside. Yen we cak bɛ lec we mïth tɔ̈ aɣeer, kë jam ɛn thïn ë këden ë cɔl incubator. Ë raan jam tënë, an ë cɔl Mary Acuɔl Akïm. Incubator ë këden na cï meth dhiëëth ke premature, cï pɛ̈i tem kɔ̈ɔ̈th, ë ka tɛ̈ɛ̈u thïn, ku bï pɛ̈i ken ke cï döŋ wei, bï ke nɔ̈k në incubator yic. Lakin ë ke cï ke bɛ̈i dhaman MSF, ke cï wɔ donated käŋ ke rou. Ku käkkä acï bɛ̈n riääk up to now, acïn kë be luui, acï riääk ëbɛ̈n. Man ë ku dhiëëth premature, wala mɛnh cï pɛ̈i tem kɔ̈ɔ̈th, ë ka dhiëëth, ku ka cïn kë yen ë tääu thïn. Ë la bï normal saline bï ke tääu piu tuc yiic, ku bï ke ja tääu ye kɔ̈u acän bï ya warms. Ku na kën looi ke cït kënë, ë ke premature adhil a pass away. Ë kënë acï wɔ nuan arëët, ku ke töŋ de käril yiic. Bï hospital bï cïn incubator. Ë töŋ de käril yiic të nɔŋ wɔɔk, na nɔŋku incubator tök, wala diäk, wala ŋuan, wala 10, ë ka juëc arëët, ë ka kony wɔɔk. Ku manë wɔ ye nïïm mum arëët. Na tɛ̈ wɔ piɛth wɔ mïth ka ɣer ku nɔŋ raan ë willing, acän bï wɔ kony në kë cït kënë, ë ka lim wɔ week arëët, bäkï wɔ kony në incubator, ka wën yen ke mïth tääu thïn premature. Ku paanda cï riääk, kë ye cɔl mɛi ke dhɛ̈ŋ, aya poison. Poison acï gäk arëët, paan ye tɔŋ thɔ̈r thïn ë thaa thok ëbɛ̈n, diäär aa mïth bɛ̈ɛ̈i bei ke juëc. Ëmɛn mïth abï ke bei lɔ ku bɛ̈n, lakin kë yen ke ja tääu thïn aliu. Meth ee nyin ja ŋɔ̈ŋ ke kɔc until bï meth thou. Ee kënë alim wɔ wek arëët wek kɔc tɔ̈ bara, ku bäkï paanduɔ̈n bäkï donated cï kë cï wek ke tak. Na le bɛ̈n alɛ̈n ke wën cï ke kueen, ke wɔk wɔ nɔŋ coach, ku coach kuan kë alik, kek ayï wɔ ke we request. Wɔ nɔŋ delivery set, delivery set kë, ka wën yen ke gam në diäär alik, ayuk ke request nɔŋ week. Wɔ nɔŋ këden cɔl weighing scale, ka wën yen ke mïth yen ke them. Weighing scale, ee kë yen meth yen e dhiëëth ku bï wazonde bï tïŋ. Ë mɛɛnh nɔŋ kilo ë kedï, ye underweight, ka ye overweight. Na ye overweight, ë ka nɔŋ condition kɔ̈k ë yadäŋ, yen ke meth them cït man yï diabetic. Alë bï ben meth them, na cie mɛɛnh cï nɔŋ kilo ë 5 wala kilo ë 6, ë ka yuk dhiel nyic mɛɛnh anɔŋ medical condition. Ke condition den alë bï dɔc assess earlier. Yen ke maana yen e weighing scale yen e kɔɔr. Ku keek ayuk ke kɔɔr ke juëc. Ku man wɔ nɔŋ tök abac, ku tök abac ku dhiëth mïth. Ke wɔɔk anɔŋ tuany däŋ cï bɛ̈n bï yadäŋ. Ë tuany kɔ̈k yeke gël. Cï man amniotic fluid. Yïn cï lë ba meth jɔɔr ku bär ku tääu weighing scale nɔm, ku jar wei mɛɛnh, ku bɛ̈r mɛɛnh däŋ bɛ bï tääu. Tɛk ye Monday, ye positive. Ke mɛɛnh wën nimir 2 ca bɛ la bɛ̈i ku acie positive, acï wɔɔk. Acï wɔɔk në ŋö? Acï wɔɔk amniotic fluid wën cï ke bɛ̈n yök këdäŋ nɔm. Ku yeŋö kënë, na ca ya ɣɛɛr ya cän mɛɛnh thia bï lööny piny, ke yïn dɔc kar ba mɛɛnh la bɛ̈i ku ba bï tääu ke mɛɛnh wën cï jɔɔr, tɛk kën ke kuɔc kën weighing scale kën ŋiɛc waak apiɛth, ke virus kënë akën guɔ thou. Virus kënë aŋot ke tɔ̈. Ke virus kënë acï mɛɛnh wën cï en acï bɛ̈n jɔt. Ee kënë aye wɔk e request acän bï ke juëc ke weighing scale bï meth bï ya them në wazonde, kalas, ku jɔt wei ku lui, ku bï sterilize, ku bï waak bï piath, ku bï mɛɛnh däŋ na ber bɛ bɛ̈n ke yök weighing scale ke cï nɔm riɛɛr ke virus ke, ke cï thou. Man ee tök abac yen ka lui wɔɔk, manatu ee mode of transmission yen ka tɔ̈ tënɔŋ wɔɔk. Na cï ca looi ke wɔɔk acï 100%. Ayuk nyic, man ade ke virus kɔ̈k acie dɔc thou within 30 minutes or 15 minutes. Kɔ̈k dhadu cït man yï TB virus, alë bï nɔŋ 1 week or 14 days. Kɛn tïŋ ke kakë, alë bï ke lui transmitted. Hepatitis B, ee virus dɛ cie dɔc thou yadäŋ. Yen alë bï meth, alë bï contracted through what? Through weighing scale. Ë kakë ayï wɔ ke we request, na yak willing, ke we bï wɔ kony ka cït kakë. Na le bɛ̈n ala ke wɔɔk, wɔ midwife, wɔ cïn uniform. Uniform yen ke gam aliu. Wɔ cïn gown, na gamë ku cï amniotic fluid cï wɛɛr, ke ba bɛ̈i bï ku lɔ waak aliu, acï tɔ̈ thïn. Wɔ cïn gumboot, gumboot apiɛth ba ke tääu, akan a lɔ tïŋ positive lɔ gam, ku wïïr ë guöp amniotic fluid, ke yïn bï rɔt protected. Aliu ke ka cït kakë, na cï man yï hepatitis B, na cï pïu cï ke yï wɛɛr, ke yï nyic that yïn raan tɔ̈ in condition. Na ca tik gam ke virus ken kä acie dɔc thou, lakin amniotic fluid aa la tik nhiëm thar, ku bïk lɔ into the blood system, ke yïn cï wɔɔk yadäŋ. Kɔc wën tɔ̈ ke midwife atɔ̈ wɔɔk nɔm, acän ka wën ye kɔc ke röt gël kä, aliu, acï tɔ̈. Cït man tik ku bï man, ku cïn gown dun cït këdiɛ̈n ë ciɛɛŋ, ee ka cïn kë gël yï rɔt. So, we ca ke leec, ɛn ë cɔl Mary Acuɔl Akec, register midwife, maternity in charge in Bor Hospital. Thank you. Rin kiɛ̈ ë cɔl rin Monica Atɔŋ Makuaŋ. An tök ke an ye nyan kɔ̈k Jɔŋlei, ku ya tiŋ kɔ̈k Jɔŋlei. Ku an lui akïm dïït de akuma. An tɔ̈ thïn ke an midwife. Ke we kɔc cï wɔ tuɔ̈c ë kɔɔr bï käŋ bï dɔm, we cak kan leec rin ke Nhialic. Ku agut kek ke mïth cï röt luɔ̈i pïu yiic ku dhiëër cï bɛ̈n paan, acak leec rin ke Nhialic. Yen, kë yen ba lueel, wɔ tɔ̈ baai tënë, ku paan yen ke paan ë dhiëth kuarkua thïn, ku kokua, ku wɔɔk yadë. We mïth tɔ̈ ɣeer, we cuk leec, we ye kɔ̈ɔ̈c wën wɔɔk thaa thok ëbɛ̈n. Kë thiin buk jäl lueel tënë, ba jäl lueel kɛn cɔl rin Monica Atɔŋ Makuaŋ. Wɔ tɔ̈ akïm, ku akïm yen tɔ̈ wɔ thïn yen ke paan Bor nɔm, ku yen ke Jɔŋlei nɔm. We mïth ke Jɔŋlei wedhie tɔ̈ tëtï. Wɔ cïn ka yï wɔ ke diäär gam. Agen ya kooc yen ke diäär tääu ke nïïm ariääk. Ariääk ku acïn të yï wɔ ke yök thïn. Ee ku ba wɔ kuɔny ku we nyï riɛŋ paanda abut ëbɛ̈n thaa thok ëbɛ̈n. Wɔ ye tɔ̈ ke wɔ tɔ̈ riääk yic. Cï man cï we ye ŋïn man we daai wɔɔk. Ee guɔ ya tɔŋ tɛ̈n, ku go ya bic tɛ̈n, ku go ya pïu tɛ̈n, cï man muk wɔɔk pïu. Yen ke kë thiin ba mar kenë wek tïŋ. Na ca piɔ̈ɔ̈th ala tïïr wɔɔk, Ke kakë gämë, ke ka köör ke wɔɔk. Go wɔɔk ke diäär bï ya gam. Can ba ye panda na caku tɔ̈ riääk ke cï ka cuk pɛl. We yuk ke ŋɔ̈ɔ̈th we mïth cï lɔ tëtï, wakë wɔɔk aa kony. Yen ke jam diɛ̈ kënë. Yen kakë kooc aa riääk kedhie. Na tɔ̈ në wepiɔ̈ɔ̈th, ku we kony wɔɔk, ku kooc cït ka käŋ ke dhetem, ba ke yiɛ̈n wɔɔk. Kënë yen ka lɛ̈k week në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik, ku we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. An ke Majöŋ Jɔl, kɔc daai ɛn, jɔl a kɔc piŋ ɛn. So, we cak muɔ̈ɔ̈th ɣɔn tɔ̈ ke thïn ɣɔn wääc ëbɛ̈n, piny nɔm ëbɛ̈n. Kɔc Jɔŋlei wäär wun thɛɛr, ë kï bɛ̈n Jɔŋlei dhël töŋ Juba ke ɣɔ̈ɔ̈r në wɔɔk. Lakin dhɔ̈l wën lɔ state yic ëbɛ̈n, lɔ counties acie looi. So raan ku cï bɛ̈ɛ̈i no, anywhere yï raan bɛ̈ɛ̈i thïn, akïm thii tɔ̈ ba ya them kuaida. So gɔl mïth thii kor, ku diäär ë dhïc. Nhialic den ke jäl luui ke bɛ̈th, ku acie ya nɔŋ kï ke yök. Wën riɛɛr wën akuma ke kony, riɛɛr pan akïm acïn ke kɔc deer. So especially kɔc juëc aniɔp arëtic, man thiin cï abor bɛ̈n ya kaman, bɛ̈ny pïu ëbɛ̈n, kɔc juëc aɣɔn kɛn waan, atɛ̈c piny man ë pac thiɔp nɔm, raan dɛ tɛ̈c agin, cä agin dɛ cï waan, raan dɛ tɛ̈c ɣer, të ɣer dɛ cï waan, ama cäma ka cïn ke nyuc thïn. So now kɔc aa naŋ guɔ̈m dït arëtic, bɛ̈ny mïth rɔt gɔl mɛnë, mïth juëc abɛ̈i, ke wek apiu ka bï yen kënë. So na ya kony ke wek abï wɔ ja nyuɔ̈th dhil bï wek kɔc kony, ku kënë tɔ̈ ke ye kë daar ënɔŋ wɔk Madiŋ tënë, especially Jɔŋlei. So na cïn ɛn mindun kɔɔr bïn bɛ̈n ka cïn raan bï, kɔc aa jɔr manë mathan ya ɣël ayic man, kɔc bɛ̈i pan akïm. So acïn riän tɔ̈ nɔŋ akuma kɔc dhiëëi. So kën kë tɔ̈ kën. Këdiɛ̈ dï baai dït an Majök na kuɔnykë, ke ka piɛth bï naŋ riäi. Agut bï channel, bä naŋ channel yen ë cɔɔl riänë, agrep raan bï ya cɔɔl, ku looi ke löŋ ku tɔ̈ riänë. Na nɔŋ raan nɔŋ tuany wakɔ̈u ke riänë yuk direct. Ke rin kuɔn. Ku bï rɔt rek na akuma ku lui channel ku tɛ̈u number, special number ben we ya cɔɔl. Man adek anɔŋ raan dhïth thɛ̈n around Bor Town, ca raan ëbɛ̈n ë guiir, aca ber ba luel bï la bï. Lakin Jɔŋlei Madina tënë, ë ka kony kɔc ku rin kuɔn ala bï. Instead ba kɔ̈k tom la yiëë raan dɛ, ku luɛl wek ŋadë looi këdɛn, ku töŋ ku ca lëu. Especially riɛth kërou ku bï tɔ̈ tɔŋ wek ke Kurusai, ë ka kony kɔc, especially riɛth ɣɔn nïïm ku bï tɔ̈ tɔŋ wek. Riän töŋ kuɔm nɔm, ku riän töŋ ɣɔn nɔm. Ku bï na cï raan bɛ̈ɛ̈i ɣël ayic, ke we yuk ke direct, ku ba naŋ special kɔc kuɔn lui ke manage. Bï ca tɔ̈ under pan akïm, ke jɔ tɔ̈ under pan akïm ke luɔi ke operate ke wei, ka kuɔn luɔi operate bï raan wei ayuk direct. Kënë ka ya ŋooi adek ale rin kuɔn bï ku akony baai. Ana thaŋ de yï wal bɛ̈n, ku ana thaŋ cïn wal. So wal ale bï bɛ̈n just a minute ku jiëth thökë, ke kɔc liu wäär. Man thiin jiɛm wɔ thok man ku lɔr pan akïm, ke e glucose ka yök. But acïn dɛ yök pan akïm, cïn wäl dɛ tɔ̈ pan akïm, ku jël a paracetamol maybe. So wal acï ber ba e cïn wal pan akïm man thiin jiɛm wɔ thok. Wäl tɔ̈ bɛth, jiskana ka kɔc akony. Okay, kë nuan wok pan akïm ajuëc arëët. Like, wɔ naŋ mushkila wal nɔŋ pan akïm. Dɛ dɔrou ya dɛ, okay, mostly, especially lɔŋ ban ɛn dɔ ë jam thïn lɔŋ diaar. Lɔŋ diaar wɔ naŋ problem. Tik acie dɔi la pan akïm acan bï dɔi, ben ë dɔi cuɔ pan akïm ben ë la dhil. So, on that side, along transportation, of which wacin ambulance pan akïm, de wacin dai ai piɛth na de ke diaar ye ke ti, diaar bï ke cɔl dhith apiɛth. So, kat looi kek pan akïm ajuëc arëët, acïn wal. Cï man kɔc juëc man abɛn bï wɔ cï wal, ajiskana tic. So, ka kɔɔr ke pan akïm ajuëc arëët. First of all, kɔc bï daai this documentary, cak muɔ̈ɔ̈th apɛi, and this is January 2021. So I want to say everybody, Happy New Year. Bor Girls Global Network, nɔŋ ajuɛɛr cï ke looi, ku ajuɛɛr kënë taban, anɔŋ kaŋ ke diäk, tɔ̈ ke main focus nɔŋ keek. Kë tueŋ, ë dhïn yen ë diäär yï ke dhith. Diäär taban adhith, ku ke nɛŋ emergency, Nɔŋ diäär wën taban ë nɛŋ complication during their birth. Ku that complication taban, those complication are leading to death. Nɔŋ either tiŋ liac kën mɛnhde, ama one of them. So kënë acï ke nɛŋ a will, at least bï ke providing some charity work. At least bï ke situation yen diäär dhiëth bï nɛŋ improvement yen loi rɔt. Kë tueŋ cï ke lueel ku cï tïŋ ke one of the challenges is that ambulance anɔŋ a need man diäär dhiëth within Bor, Bor town itself, apart from the neighboring villages. Diäär juëc taban acïn mobility to the main hospital. So kënë acï tïŋ, and based on the officers in the field, a challenge, lack of ambulance, man yï we yen panda tɔ̈ in crisis, ku NGO that is supporting taban kië bɛ̈i taban awal. So cï ke lueel at least na nïŋ të bï wɔ mobility, bï wɔ ye lëu, bï nɛŋ one or two ambulance, ka lëu bï diäär alëu bï kony. Number two, a space. Space taban a involving privacy. Akëm dït ë ku la looi yen taban ë one of the NGOs yen ke cia willing. Cia akuma cï kɔn looi, but të yen diäär justice right now, one of the NGOs taban yen ke cia committing. Right now there is a need at least diäär dhiëth per a day ake yic dhiit. So kënë there is a need for privacy, instead bɛ̈n diäär ke diäk or ke ŋuan or ke dhïc karou bï ke ya dhiëth ɣɔn tök. Ke kënë acï nyïïr kuɔn tɔ̈ ɣeer ke mïth ke paan Bor, acï ke lueel yen there is a need bï nɛŋ space. Pa I'm a something to witness, and I want to appeal to nɔŋ goodwill. That na nïŋ a support lëu bï rɔt looi, ku nïŋ awareness about fundraising, ke kënë very important nɔŋ kɔc kuɔ. Wek cä ke muɔ̈th, an raan cɔl Amer Majak Nhial, an jam fi Nairobi, Kenya. Kë ka ban jam thïn, ë kë ca tïŋ anyin wäär 2020, ë pɛɛi 8 ku pɛɛi 10. Wala an wor an la Bor kak issues with the floods. Anɔŋ some few things ca ke laar, ke cï ke collected by both kɔc tɔ̈ aɣeer ku jɔl a kɔc tɔ̈ Africa. So I was delegated ba käŋ ba ke laar. Wala an acï la cath, cath an juëc acï la Panakim. Na laar Panakim, yen Panakim yen kɔc tɔ̈ thïn, that is the only hospital yen kɔc tɔ̈ thïn in Madiŋ Bor town. An cï cath in the ward. Ku an cï piɔ̈u la dhiau arëët. Taban Panakim bɛ̈n generally acï piɛth. Ku acie cï piɛth cän dakator. Ku acie cï piɛth cän cleaning. It is clean. Dakator qualified atɔ̈ thïn. Are lui kɔc treated, but acïn enough equipment. Resources are very few. Acïn wal. Ku ë kërac arëët tɔŋ diktor, bï raan tïŋ, ke raan ë bec, raan, ku acïn kë looi yen ilaj, acï piɛth. Wala raan pɛɛi 8. Alar Panakim, Panakim ben Panadol aliu thïn. There was no even a painkiller in the hospital. Kɔc ake touch, raan aja yen prescription, bï wala kɔɔr bï, ku bï la bɛ̈ɛ̈i ben ja treated. That was the state Panakim tɔ̈ ɛn thïn Madiŋ Bor town. Na cath ward, an cï la ya, an cï la ward diäär ke dhiëth. Maternity ward. Maternity ward is very small. Akoor arëët. Again, tɔ̈ thïn ali ai very few. Would go on a Panakim akoor. Acie enough for capacity, population tɔ̈ pan Bor. En ke Panakim en diäär dhiëth thïn. Ben, acïn Panakim dä. Acïn even a private in Madiŋ Bor diäär yen ke dhiëth thïn, yen ke Panakim en diäär dhiëth thïn. Fa yen ke jam ɛn ë kën mortuary, yen kɔc thou tääu thïn. Mortuary, it is a very small room. Koor arëët, very small. Ku acïn di yen, acïn talaja. There's no fridge. And that's the reason why sometimes në kɔc kɔ̈k tïŋ ke ye guɔ thiɔ̈k. Raan da ye däk, ye mɛnh däk tɔ̈ Juba. Raan da ye mɛnh däk tɔ̈ Nairobi. Ɛn Amer, I did not manage ba baba ba deer ɣɔn, baba ba burial in the morning before I reach, because acï lëu bï cɔl tɔ̈ for more than those hours ke cïn ke preserve. Ka riääk kuɔny ku bï raan riääk, raan cï thou acï piɛth. So, ë kërac arëët kërë mortuary, it is very emotional because na yök raan ku cï thou, yï raan akɔɔr kë ba send away, ba send off in a dignity. But paan Bor ayen kɔc ayeke thiɔ̈k faster, faster, simply because acïn tënë kɔc, you cannot blame anybody. Acïn tënë kɔc preserve thïn. Koor akɔɔr bï extended ku bï yen nɔm solar. Yen ke cɔk wek ya, aka ba lɛ̈k wek acie generator yen kɔɔr ben wek lui, because na generator, it can also fail you. You people need to put a very big solar. Solar ka kaar ke ba ke tääu ke nïïm, ɣɔn ë maternity diäär, ku jɔl a mortuary, ben ë nur adeu can cï luɔk, ku bï rɔɔc cï bï ya la bï kɔc la cuer thïn. Ku bï yen thok a very good bab, bï bam piɛth bï tɔ̈ thïn, ku bï well built. An, ë cï them, anɔŋ kɔ̈k ë cï them, kɔ̈k ë cï ke tääu wäär pan akïm, they have tried their level best. Ku kɔc aa ke guɔ bï nyaai pan Junub ken kɔc la thïn, go kɔc nyaai. Fa yen man cïn wek program cïn wek lueel, wek kër maternity ku mar ke kër mortuary thïn. Ku kër maternity very, very important. Acïn kë dït ba lueel, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Wek kɔc bï la woi, thɛmkë ba support this project, is very important. Diäär akɔc bï ke kuɔny, diäär are very vulnerable. Taban anyicku na de kɔc ke cɔi kɔn yɔp piny nɔm, ai diäär, ku kɔc ë cɔɔr, ku jɔl a ŋöl, kek aye ke cɔi vulnerable, wɔ ya kɔn yɔp. Man ë wɔ röt ca lueel wɔ rir, wɔ rir, anɔŋ tën wɔ niëp thïn, anɔŋ të cïn wɔ käŋ ke looi ke cuëc ke lëu. Fa yen wɔ mïthëkekuɔ, Nhialic abï we leec, Nhialic abï we thieei. God bless you abundantly. Ɛn Mary Majak Nhial, an jam Nairobi, Kenya. Bye bye.